Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee und zwar mit em neie Let's Play. Wir fangen heut a mit Let's Play Uncharted 4 Thief's End uff Pälzisch. Viel gelobt is es worre, viel Werbung hat ma dazu gsehe, viele Promos gab's dazu und ich hab mich von so ziemlich allem abgeschottet, weil ich mir mol gedacht hab, weescht was? Wenn das rauskummt, dann mag ich das aa mol Let's Playe. Aber ich will die ganze Geschichte mache. Ich will von Uncharted 1 bis 4 alles spiele. Genau das is jetzt passiert und jetzt sin ma an dem Punkt agelangt, wo ich wieder sag, ich freh mich wie Sau uff das blinde Let's Play hier. Die Grafik is großartig. Als ich hier eigschaltet hab, waren schon die Gesichter von diverse Leut zu sehe, unter anderem aa von Sully, in einer Qualität, von dem die Nathan Drake Collection definitiv nur träume kann. Ich freh mich jetzt deswege wie Bolle do druff, dass ich das endlich spiele kann. Ich hab mich absolut spoilerfrei gehalte hier bei Uncharted 4. Während ich bei Uncharted 1 bis 3 doch immer so Let's Play in grauer Vorzeit mol geguckt hab und in etwa gewusst hab, was passiert, is jetzt Uncharted 4 für mich absolutes Neuland und es is so hoch gelobt worre und die Szene, die ich schon gsehe hab, die waren absolut bombastisch, aber ich hab mich nicht spoilern losse und mir gehen das Projekt jetzt vollkommen blind. Ich hab mich aa nach wie vor dafür entschiede, dass ich kä Facecam mache werd, weil einfach Uncharted 4 so ein Feuerwerk is für Grafik, für Umgebung und so weiter, dass ich find, dass e Facecam dort einfach nur störe wird. Aber mir drücken jetzt mol die Beliebig-Taste. Überleben-Modus brauche ma jetzt net. Mir machen Story und e neies Spiel. Ich hab mich jetzt am Anfang durch die ganze Optione durchgekaut. Hier durch das ganze Gedöns. Audio loss ich jetzt erscht emol, denk ich. Na, ich mach's vielleicht e klä bissel runner. Könne ma ja immer noch dann umschalte. Okay. Ausgabe hab ich hier, wie gesagt, über die Stereo-Kopfhörer gemacht, weil ich das Ganze jo am Mikro kommentier und die Kopfhörer dabei hab. Und dann sind beide Ohre ausgelaschtet. Ich bin sehr, sehr gespannt do druff. Oh, ich hab jetzt schon e leichte Gänsehaut, ohne Witz. Okay, mir fangen aa direkt a. Ich freh mich wie Sau, ich will's spiele. Mir spielen's einfach mol uff leicht, tät ich sage. Das is in Ordnung. Automatisches Zielen, okay. Ja, lass ma erscht mol mache. Kamerahilfe mache ma aus. Richtet die Kamera automatisch in ihre Bewegungsrichtung. Ja, das kann natürlich aa net schlecht sei. Beim Zielen an gegnerische Ziele andocken. Ja, komm. Lass ma die Dinger mol aus. Es wird auf jeden Fall noch hiehaue. Fortfahren. Okay. Ansunschte könne ma das alles nochmol korrigiere, find ich. Und jetzt freh ich mich einfach nur druff wie Sau. Es speichert grad nochmol selber. Ich mach grad e eigen neue Spieldatei. Und ja, wow, endlich. Noch es Neierschte, bevor im Endjohr Lost Legacy von Uncharted rauskummt. Und das wer ich natürlich dann aa spiele, wenn ich jetzt schon die ganze Uncharted-Reihe spiel und hier das Endspiel von Nathan Drake sozusagen jetzt spiel, dann will ich natürlich aa das Lost Legacy mit Chloe und noch einer Person, die hier erscht vorkomme wird, spiele. Und do bin ich aa sehr gespannt druff. Aber jetzt erscht mol Uncharted 4, ja! Ich bin ein Mann des Glücks und ich muss mein Glück suchen. Henry Avery, 1694. I am a man of fortune and I must seek my fortune. Henry Avery, 1694. 1694. Entschuldigung, alter Knabe. Boah, na, allee schon die Grafik. Guckt's eich mol an im Vergleich zu der alte. Das ist echt nicht gut. Festhalten! Alter, guckt eich allee schon nur die Grafik an im Vergleich zu der erschte drei. Es is der Brüller. Nathan! Sie holen auf! Und mir sin Ich weiß. Dann gib Gas! mol wieder Ich mach schon so schnell ich kann. in einer typische Nathan Drake Situation. Okay, der Sam is bei uns, ein neier Kerl. Wow, und das fängt schon am Anfang an, indem mer hier rumgurke müssen auf dem Boot. Ich halte sie auf. Okay, ja krass, do hinne sin wieder Verfolger. Kameraoption zurücksetzen mit R3. Alter! Okay. Ramsey? Boah, Mann, wie das schon anfängt, Alter. Ich hab jetzt schon mordsmäßige Gänsehaut. Ja, hopp. Ja, komm schon her, du Säckel. Zack. Einer is gekentert. Und... Boah, Alter, is das geil. Is das ein geiler Eistieg, oder was? Zack. Boah, mir schicken jetzt schon wieder Häscher ohne Ende über die Klipp. Komm schon. Komm schon, du Säckel. Ja, drei Seele an Bord sind unnergange. Ja, das is etwas großes Boot, stimmt. Unser Dach hat's leider verlore. Weiter zur Insel. Sie dürften nicht vor dich fahren. Boah, Mann. Wie... Ach du Scheiße, wie das jetzt schon wieder abgeht. Boah, voll unter Beschuss hier. Boah, die können... Scheiße. Natürlich, es hat sei müsse, wie's immer is. Yankee verreckt in jeder Szene. Er kann nix dynamisch mache. Das is doch so ein dummer Hund, der Typ. Wie der Blödmann überhaupt Let's Player worre is, das wüsst ich mal ganz gern. Fahr weiter zur Insel. Sie dürfen nicht vor dich fahren. Dürfen net vor mich fahre, okay. Okay. Die Klenne kenne mer immer noch knacke, wenn wieder welche do sin. Oh, Mann. Aber dem fette Boot müsse mer ausweiche. Scheiß doch ins Kanonerohr. Okay, das is jetzt aber gewollt gewese vom Spiel. Zum Aufsteigen X gedrückt halten. Okay, hoffentlich geht das Schwimme besser als in Uncharted 3. Naja, sieht ganz schön gealtert aus irgendwie, find ich. Und runner. Uh, net in de Rotor reikumme. Ih, sonst hätt's Nathan Drake Worschtsalat gewwe. Igitt. So, jetzt wieder hoch, mein Lieber. Gluck. Ah, hi. Dort wurde jemand e Boot gekapert. Ah, nee, es is unsers. Ich kümmere mich drum. Gib mir Deckung. Ah, okay, jetzt. Wie war das? Richtung... Ah, in Deckung zu gehen. Okay. Und jetzt schieße, ja. Okay, das is gewohnt. Oh Mann, wie das schon geregelt is. Okay, so kann ich automatisch schon. Das is natürlich sehr, sehr praktisch. Okay, das is echt äußerst praktisch, wie ich find. Boah, Mann! Ich bin begeistert. Ich bin begeistert. Okay, zum Nochlade muss ich jetzt Aktionstaste drücke. Boah, das is aber echt hammergeil gemacht. Gut, weiter. Das sind noch Knechte. Dich mach ich fertig. Boah, allein schon das Feeling von dem Schieße is völlig annerscht. Viel lebensechter. Viel lebensechter, als es bei 1 bis 3 der Fall war. Hammer. Hammer, Hammer. Mir gefällt es jetzt schon absolut gut. Und das in dem typischen Nathan Drake Eskalations... Oh. Ich hab doch extra langsamer gemacht. Naja, das is mal wieder so ein typisches amerikanisches Boot. Das explodiert sofort. Aber ich bin echt tierisch begeistert jetzt schon von dem Ganze. Es is der absolute Hammer, wie geil das schon gemacht is. Wow. Ja, net so schnell, do hat er recht. Das letzte Mal bin ich ja auch schon explodiert, als ich mich nur e bissel bewegt hab. Und in Uncharted 1 war ich auch net grad de beschte Kapitän, muss ich gestehe. Dem kleine Ding. Scheißboot. Rammen die mich da von der Seit, die Säckler. Nathan? Nathan. Was sollen wir nur mit dir tun? Du bist die Standpauken bestimmt längst leid. Ich bin es jedenfalls. Und jetzt musst du das Wochenende hier bei mir bleiben, statt mit den anderen den Ausflug zu machen. Mir doch egal. Ja, das ist der Kern des Problems. Ich verstehe nicht, warum nur ich bestraft werde. Weil du den Streit angefangen hast. Er wollte mein Buch nicht hergeben. Ich hatte dir gesagt, lass die Bücher in deinem Zimmer. Du bist selbst schuld daran. Er hat trotzdem kein Recht, es mir wegzunehmen. Gibt das dir das Recht, ihn einfach zu verprügeln? Ja. Es ging nicht nur um das Buch. Worum denn dann? Nichts. Ich heb's mir für die Beichte auf. Ja, der scheint bei nem katholische Kloschterheim unnerkumme zu sei als Kind. Du scheinst unbedingt denselben Weg einschlagen zu wollen wie dein Bruder. Dein Bruder? Was für ein Jammer. Ha, wie dein Bruder? Ah na, Schwester Wiescht. Das war aber auf jeden Fall, bevor er das Sully getroffe hat. In Columbia. Sam. Ach, Sam. Ja, das is der Typ, mit dem mer hier unterwegs sin uff'm Boot. Okay. Das is sein Bruder? Schlussfolger ich jetzt einfach mal. Jetzt könne mer uns hier bewege. Die Verlockung des Abenteuers. Erschtes Kapitel. The Lure of Adventure. Da, da, da. Ich mag mich aber erscht mal hier umgucke. Dass ich hier im Zimmer eventuell noch en Schatz verpass. Bitte loss jetzt noch irgendwo Diamant, Rubin, Ohrring, sunscht was, Gedöns rumliege. Dann is mein Tag mal wieder gerettet und ich kann wieder an irgendwas rumnörgeln und rumpöbeln. Aber es sieht wohl net so aus, als wär hier irgendein Schatz versteckt. Okay, aber man weeß ja nie, man weeß ja nie. Grad wenn man's blind spielt, man will sich ja alles agucke und wie geil das im Vergleich zu der erschte drei gemacht is. Hammer, Hammer, Hammer. Erinnert jetzt immer e bissel mehr an The Last of Us, muss ich sage. Zack. Jetzt hat's doch tatsächlich schon The Last of Us Qualität. Hihi. Geil. Geil, geil, geil. Ich bin verzückt. Ich bin echt verzückt. Ich seh dich. Hier aus dem Kloschterheim raus. Und dann Affe-Moves, nämlich. Ah, ach du Scheiße. Ja, Affe-Moves ahoi. Okay, das kriegt er net hier. Müsse mer. Nate. Zum Hochklettern. Ja. Ich mag aber. Nate, Nate. Also, vielleicht hier? Ah, nee, Quatsch. Nein, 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 nein. Ach, hier. Hier muss ich. Okay, alles klar. Okay, dann fange mer hier mit der Affe-Moves a. Ich hab ja gewusst, dass die Affe-Moves kommen, aber ich hätt net gedacht, dass es hier schon is. Okay, dort drüber, zack. Bewegt er sich immer noch so schlaksig wie im dritte Deel, wo man ach als Kind gespielt hat. Ich find, er bewegt sich hier net so ubeholfe, wie er's im dritte Deel gemacht hat. Jetzt könne mer hier runnerrutsche, denk ich. Jo. Kamerahilfe unter Option Kamerasteuerung. Ja, okay. Vielleicht aber ach, damit man halt so sieht, wo es wirklich weitergeht. Das is zwar wunderschön und sehr praktisch, aber ich mag jo alles mitnemme hier, ne? Ich mag jo wirklich wisse, wie sieht die Umgebung aus, wie is es gemacht und, oh, es lohnt sich einfach. In dem Deel definitiv noch mehr als in der annere, denk ich. Es lohnt sich auf jeden Fall, hier die ganze Umgebung mitzunemme. Okay. Der Kerl is do hinne. Das heißt, do müsse mer jetzt durchwurschtle. Ob's uns gfällt oder net. Still und leise. Ja, still und leise. Das scheint wohl en Aachearzt oder ähnliches zu sei. Könnt ich mir zumindest vorstelle. Wenn hier schon die Sehtafeln do sin. Skeletal System. Das skeletale System. Un dort halt so Teile, wie's beim Aachearzt normalerweise is. Okay, mache mer uff. Un? Wie schaut's aus? Oh. Psst, leise. Also Naughty Dog kann sich definitiv net verstecke. Naughty Dogs Fußabdrücke, Fingerabdrücke, net Fußabdrücke, igitt. Naughty Dogs Fuß... Na, jetzt sag ich's schon wieder. Naughty Dogs Fingerabdrücke sin hier definitiv zu seh wie bei The Last of Us. Also es is sehr, sehr ähnlich. Deckung nehmen, um versteckt zu bleiben. Okay. Ah, das is die Schwester Wiescht und wahrscheinlich der Pache-Leiter hier. Okay, nach vorne. So, weiter in Deckung bleibe. Ich find aber, ens könne mer auf jeden Fall mache. Mir können, was könne mer dann Schönes? Auf Für Audio könne mer auf jeden Fall die Lautstärke wieder hochpumpe. Ich glaub, das sollte kein Problem sei. Könne mer's auf jeden Fall auf vollste Lautstärke packe. Gute Nacht, Vater. Gute Nacht, Schwester Catherine. Schon hört mer e bissel mehr. Schwester Daphne heeßt se, hab ich das richtig verstanne? Okay, jetzt is die fort. Dann waschtle mer mol do rei in den Raum. Und do is noch was. Ah, Akte. Vielleicht von ihm. Ja, Nathan M. Net Drake. Nathan M. Ah, okay, lesen. St. Francis Heim für Jungen. Verhaltensbericht. Ich habe zufällig beobachtet, wie Edward mit einem von Nathans Büchern in der Luft herumgefuchtelt hat, um den Kleinen zu ärgern. Nathan hat sich sofort auf Edward gestürzt und den Größeren umgeworfen. Ich bin gleich hingerannt, um dazwischen zu gehen. Doch da hatten sie es schon geschafft, sich gegenseitig zu schlagen. Administrative Unterschrift, Pater Ryan Duffy. Okay, zurücklegen. Nur mit L könne mer zoome. Ja, ja, do is das Buch davor, das Bild davor. Nathan M., net Drake. Nix da Drake. Annerschtrum könne mer's aa net. Okay. Lege mer's wieder zurück. Mir nemmen's net irgendwie in Dokumente uff oder so in unserer Galerie oder so. Hämmer das net irgendwo? Na. Anscheinend hämmer keen Dokumenteordner oder so, wo mer so was uffbewahrt hätten. Na, okay. Macht jo nix. Aber ich nemm natürlich optional mit, was irgendwie geht. Also mitnemme oder so könne mer's jetzt net. Net nur mol zum Gucke. Nee, mir können's nur drehe, lese oder zoomen. Okay, schade. Schade, schade. Hätt jo sei könne, dass das was Sammelbares is. Und dann will mer jo auf jeden Fall ach dort alles mitnemme, was möglich is. Okay, bei der Gretel is noch was. Ich mag mol gucke. Deckung zu gehen, bla bla drücken. Okay. Hineindrücken mit L3. Fenster. Okay. Okay, do müsse mer wahrscheinlich durch, weil die Deer abgeschlosse is. Schwester. Okay. So könne mer wechsle. Ah, die raacht ääni. Okay. So, jetzt bewege mer uns mol ganz, ganz langsam. Ich find das ach schää mit dene Tipps, die so eifließen hier. Das is schää gemacht, net uffdringlich oder so. Schää gemacht, wirklich schää gemacht. Okay. Schwester Catherine, ich habe die Schlüssel wieder vergessen. Könnten Sie mir aufhelfen? Ich komme, Vater. Okay. Gut. Aber jetzt fix. Zack. Okay, zum Fallenlassen drücken. Aber das is ach wieder so Naughty Dog Eigenheit und Eigenart, wie's bei The Last of Us ach war. Wenn mer sich umdreht, dann hört mer die leider nur als Echo, obwohl die Leut direkt newedra stehn. Das find ich doch etwas schade. Okay, do is der Kumpel, der Sam. Zack. Und zack. Ja. Aber dass der Nathan en Aasteller wird, das hämmer jo schon geahnt. Dass der in seiner Kindheit dann aa net so der Bravste war, dass er halt die Karriere eischlägt, das war jo abzusehe irgendwie. Ah, wieder so Wackelding. Natürlich, das kenne mer ach zu Genüge aus alte Deele. Und jetzt hoch mit uns. So. Okay, do wiegt er aa noch net so viel wie mittlerweile. So. Sam, wo bist dann? Wo bist dann du, Sam? Ah, mir werfen en schäne Schatte. Bist dann du? Einfach mag ich mich umgucke. So, wolle mer erscht mol gucke, ob's hier net noch irgendwas gibt, was von Interesse für uns wär. Ich bezweifel's aber grad. Nemme mer das Ding mol uff. Eine Taschenlampe. Oh, du musst lernen, auf dich aufzupassen. Okay. Schön, dich zu sehen, kleiner Bruder. Was ist das? Echt jetzt? Schon wieder? Das ist nichts. Du wolltest dich doch von Ärger fernhalten. Er hat schlecht über uns geredet. Und? Er hat gesagt, Dad ist abgehauen, weil wir nutzlos sind. Und Mom ist in der Hölle, weil... Nathan, Nathan, komm. Die sagen das nur, um dich zu verletzen, okay? Du musst lernen, darüber zu lachen. Wie du? Mach, was ich sage, nicht, was ich tue. Hier. Du bist noch krank. Okay. Also, was machst du hier überhaupt? Wenn die Nonnen dich erwischen, rufen sie die Polizei. Ja, ich hab was für dich. Das kann nicht bis Weihnachten warten. Was? Es ist draußen. Wie war das mit dem Ärger noch? Ja, das ist eine Ausnahme. Aha. Okay. Guter Sprung. Ja, die Sache war wohl, dass der ach zu jung is, um sein Bruder uffzunemme. Un deswege müssen die sich halt so sehe un er muss sein Bruder wohl im Heim besuche. Was ich ach etwas schad find. Aber losst sich halt net annerscht mache. Vater abgehaue, die Mutter tot. Tja, das is bitter. Das is schon bitter. Bist du leicht. Hat die Schwester genug zu futtern? Un der scheint wohl ach in dem Kinnerheim gewese zu sei. Wo sind alle hin? So ein Bibeltreffen. Moment. Ich weeß, Sam. Okay. Aber die Taschelampe is ach so typisch Naughty Dog. Bei The Last of Us hat ma ja ach die Dinger, die so L-förmig sin. Un kee normale Taschelampe irgendwie. Naughty Dog scheint e Vorliebe für so Dinger zu habe. Un bei der annere Uncharted hat ma die ja ach immer gsehe, die Taschelampe. Nie e normali. Er ist der einzige nette Kerl hier. Sag ihm doch mal Hallo. Nee, keine Lust auf Schuldgefühle. Un hopp. So. Un zack. Die heutige Episode wird ach e bissel länger. Damit ma das einfach ach mal feiern können, dass ma hier das neie Uncharted spielen. Find ich zumindest recht wichtig. Zack. Un wag de Affesprung. Zack. Scheint er ach wohl von seinem Bruder gelernt zu habe, schätz ich jetzt einfach mal. Okay, wir sind gleich da. Puh, das war leicht. Ach, noch. Noch is es relativ leicht. Wart mal ab, wenn ich mal wieder allee spiel un dann hoffentlich net wieder die Knödel-Musik ertönt. Ich hoff, da gibt's erstmal annere Sterbemusik in Uncharted 4. Verdammt. Kein Türkeil. Doch schon. Ja, das dachte ich jedenfalls. Nein, ist auch egal. Dann geht es ab nach oben. Nach oben? Einfach mir nach. Genau so. Aha. Und jetzt geht's ab nach oben. Hast du das schon mal gemacht? Ein oder zweimal. Guter Wurf, muss ich sage. Komm schon. Du bist dran. Guter, gezielter Wurf, mein Lieber. Zack. Un L1 müssen ma halten. Un dann geht's los. Okay. Ja, da muss ich mich erscht mal dra gewöhne an die neie Steuerung hier. Zack, kenne ma da net hoch? Jawohl. Da kenne ma durch die Lücke. Okay, wunderbar. Was hast du so gemacht? Worschtsupp. Gearbeitet. Gehst du noch mit diesem Mädchen? Ja. Weißt du? Mal ja, mal nein. Aktuell eher nein. Ich weeß net, wie alt werd er dann sei? 16 oder so? Maximal. Schätzen jetzt mal maximal uff 16. Okay. Ohne Mumm kein Ruhm. Uiuiui. Oh, ho, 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 vorsichtig. Denk darüber nach. Du schaffst das. Okay, dann nemme ma aber auf jeden Fall mal Alaaf. Un gib ihm. Zack. Hab dich. Ja, wenn ma so en Scheiß macht, muss ma's ach kenne. Kein Problem. Puh. Bleib bei mir. Oh je, oh je, oh je. Wie weit will er uns dann wegführe? Un in was für einer Stadt sin ma hier überhaupt? Das tät mich ja mal interessiere. Ziemlich cool, was? Ja, voll. Cool is es schon, aber es würd mich interessiere, in was für einer Stadt wir hier sin. Hier durch. Sieht ma eher britisch aus als amerikanisch. Okay, da gehn ma dann hier. In Richtung des Ziels drücken, zum Ducken, Kreis. Okay. Okay. Zack, zack, zack. Musik is ja ach cool irgendwie. Uiuiui, jetzt komme ma wohl in de moderne Bereich von dere Stadt. Vorsichtig. Un raus aus der Altstadt. Uah. Ups. Ist das eine Sünde? Ich Zack. glaube, ja. Is bestimmt net von der Kerch gern gesehe, wenn ma an Kreuze rumturnt. Bereit, Tarzan? Oh, okay. Klar. Ja. Okay, weiter. Okay. Ja, wunderbar. Und noch einmal. Sprung. Sehr schön. Okay, da kommt der andere noch hinnerher. Die Musik is schon ziemlich cool irgendwie. Ich weiß net, die is zwar net so besonders aufregend oder sowas, die passt grad super zu der Stimmung hier. Hey, den Turm hoch. Los. So hoch kann ich nicht springen. Okay, geh einfach um die Ecke. Okay, so hoch kann er net springe auf einmal. Bist doch Nathan Drake, Mann. Kannst doch alles. Uiuiui, vorsichtig mit dem morsche Holz hier. Okay. Schöner Ausblick, was? Oh ja. Nicht schlecht. Boah. Geil. Und da hinne is Wald. Da geht's wohl zur Altstadt dann hier. Ja, das sieht irgendwie britisch für mich aus und net wirklich typisch amerikanisch, bin ich jetzt mal ganz ehrlich. Sonst bin ich das natürlich ach. Aber Schon mal hier oben? das kommt mir net amerikanisch vor. Nein. Aber du kennst den Weg, oder? Mehr oder weniger. Okay. Zack. Oh, mache ma jetzt einen auf Assassin's Creed hier? Warte hier und schau mir zu. Ja, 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 okay. Gewagter Move. Gewagter Move. Hier nur aufpasse, dass ma hier net aufgespießt werre, sonst gibt's richtig was. Auf die Schniss. Okay, mach Beziehungsweise auf de Berzel. nachdenken. Zu kurz. Ja. Aber grad noch gepackt. Geschafft. Ja, natürlich. Huiuiuiui. Wo führt er uns dann hie? Ah, da hinne is en großer Parkplatz noch. Ja, ich folg dir. Is okay. Bin immer gespannt, wo er uns jetzt hiebringt und wie ma danach wieder zurückkommen. Falls ma das überhaupt noch spielen. So, jetzt bist du mal dran. Ich bezweifle aber, dass ma de Rückweg spielen. Okay, dann bin ich jetzt mal dran. Gucke, wie wir hier schmeiße können. Ja, echt. Ich folge dir dann. Okay, drücken Sie L1 zum Werfen. Zack. So Okay. geht das, Nate. Okay, Und Tarzansprung. dann mal los. Uiuiuiui. Okay, geil. Ich bin ja mal gespannt, ob dann der Enterhake im Lauf des Spiels auch wirklich für uns auftaucht. Oh, ihr war die Frisur e bissel gekrisselt. Das scheint wohl hier net die sicherste Umgebung für die Texture zu sei. Nach dir. Noch mehr? Okay, danke schön. Und dann können wir hier runter. So, jetzt sind wir endlich wieder auf der Stroße. Ah, saugut, dass der so, dass man die Leder runtergeht. Erspart uns auch e bissel Stress. Genau so. Und draußen. Ach, das war nur der raus aus'm Klosterheim. Sieh mal. Okay. Wow, eine 250er? 250? Was redest du da? Nein, das ist die 500 Kubik Twin. Wie krass. Ja. Die ist geklaut. Wow. Ich klauen? Ey, du solltest wissen, ich hab mich geändert. Gekauft von meinem schwer verdienten Geld. Ja, komm, spring auf. Was? So etwas machst du doch nur, wenn du etwas gut machen willst. Du bist ein ziemlicher Klugscheißer, weißt du das? Okay. Ich hab da diesen Job. Gutes Geld. Sehr gutes, aber ich muss eine Weile weg. Was ist eine Weile? Für ein Jahr? Höchstens ein Jahr. Und dann bin ich ruckzuck wieder da, okay? Du lässt mich hängen. Ach komm, mach's nicht so dramatisch. War's denn nicht schon genug, mich da drin zu lassen? Wie kannst du mir das antun? Hey, halt, ich mach das für dich. Das Geld, das ich verdiene, ist für uns beide. Und wenn du in ein paar Jahren draußen bist. In ein paar Jahren? Nimm mich doch mit. Ich komme selbst kaum über die Runden. Ich kann helfen. Ich weiß, du findest das Waisenhaus beschissen. Wenn du wüsstest. Ja, aber es ist für dich gerade das Beste. Okay? Du musst mir jetzt einfach vertrauen. Das ist nicht fair. Hey, das Leben war noch nie fair zu uns. Aber wir sind noch da, oder? Stimmt. Tja, weißt du, das Motorrad war nicht die einzige Überraschung. Und die nächste muss ich dir wohl verderben. Was? Ich hab Moms Kram gefunden. Alles, was Dad verkauft hat. Ich kenn den Käufer. Sagst du mir das, damit ich mich besser fühle? Nein, ich schwöre es. Wo? Na, am anderen Ende der Stadt. Wollen wir hinfahren und es holen? Du meinst stehlen? Es ist nicht gestohlen, wenn es uns sowieso gehört. Ich fürchte, die Polizei sieht das anders. Na, dann lassen wir uns nicht erwischen. Von seinem Bruder hat er offenbar die fragwürdige Moral von Nehme und Gebe kriegt. Bist du bereit? Oh ja. Okay, alles klar, ihr liebe Leit. Ich tät sage, an derer Stell mache mer jetzt hier en Cut, grad nachdem der Zeitsprung kommt. Und mir sehn uns morje dann wieder zu Let's Play Uncharted 4: A Thief's End uff Pälzisch. Also machen's gut, ihr liebe Leit, und freuen euch dodruff genauso sehr wie ich. Eier Yankee.